Og þá förum við yfir dæmi 9. Heilstýrð afreiðin með tvöfaldri brú. Og þá sýnir þessi mynd hérna 9.1 mynd af tvöfaldri tíristóra brú. Og við eigum að hafa þetta í ratbók 2 á blaðsíðu 57. En hann vísar í það merkingar á tíristórunum að þessi við paraði saman, við vorum að skoða hérna sýnishotnið sem við eigum hérna í 107 stofinni af kæliplötu, þar sem eru tveir tíristórar T1 og T11 og það virðist vera að þeir séu tengdir saman þannig að þeir séu sömu kæliplötu eða þetta eru raunir tvær kæliplötur sem eru tengdar saman og hérna það eru rauðir leiðarar á milli þeirra, tveir þannig að vísa í rauninni að þetta sé plús, það geti passað með að T1 hann er tengist upp í plús og T11 hérna hann er líka við L1, þannig að þetta geti passað þannig að það fari ekki sérstakur leiðari hérna í burtu L1 og annar leiðari hérna í burtu L1 heldur er þetta bara einu og sami leiðari hérna L1 sem kemur frá þessu Unity. Ok, tíristóra brú af þessari gerð eru notað í spilkerfum til dæmis og við skulum hugsa okkur að brú 1 sé notað við þýfingu. Hún er það náttúrulega og reyndar er hún notað líka þegar við erum að kasta því að þá getur hún yfirfært hemlunarraflið frá þessu sem að þegar að rafallinn er að framleiða hérna inn á netið tilbaka og léttir þannig á ljósavélum eða tekur þátt í rafmagnsframleiðslunni á meðan að viðarfærin er að fara út í sjó. Ok. Sko, við skulum hugsa okkur allavega, við notum brú 1 í hýfingu og ef við hugsaum okkur að snúnum áttinn sé rangsælis þegar við erum að hífa, þá er hún í mótoravirkni og þá þurfum við að athuga hvernig snúningsátt gæfi þá brú 2 ef hún væri virkjuð þá sem sagt í mótoravirkni þá væri það náttúrulega hinn snúningsáttin réttsælis vegna þess að sjáum við ekki það að snúa allir íhlutirnir algjörlega öfugt og plúsin kemur að neðanverðu þá förum við hina straumstefni gegnum snúðin og þá snýr mótorinn við. Mótorinn er þá í mótoravirkni sem sagt og hérna fer í réttsælis snúningsátt. Og þetta myndum við nota til þess brú 2, bara rétt til að koma trommlun af stað til þess að veiðarfærin getur tekið svo við eða sjórinn tekið við veiðarfærinum. Við þurfum bara rétt að þetta er bara augnablik sem að er skotið spennu á frá brú 2 inn á mótorinn. Bara rétt vegna þess að þetta er trommlan þung, það þarf ákveðin straum en þessi straumur varir í mjög stuttan tíma, bara rétt þess að koma þessu af stað og þá fara veiðarfærin út í sjó og svo þá tekur strax brú 1 við til að handla við veiðarfærin og framleiða sem sagt hemlunarorkuna inn á netið. Er þetta ekki það sérstökum mótor eða? Þetta er hérna slingimótor, sem sagt þetta eru mótor með, það er ekki sýnt hérna slingivafið, bara til einföldunar. Já, það lítur að vera með einhverju, hann eða eitthvað til. Nei, þetta eru bara hefðbundnir, já, þetta er bara hefðbundin jafnströmsmótor með seglum sem eru svo norðursuður, hérna allar hringin sem sagt, sem þetta sýnir hérna, þetta er bara sýnt eitt vaf hérna. Er þetta svona svipað mótor og er rafmagnsbíl? Nei, í rafmagnsbílinu eru það þriggjavasamótorar og þeir eru konir með sísögulmótor í það. Jú, það er til, við erum bara að fara yfir þetta kerfi þar sem við notum gamaldags, einfaldan, jafnstrómsmótor til þess að skilja hvernig þetta virkar. Svo getum við yfirfært þetta á eitthvað allt annað seinna og með öðruvísi mótorum og svo fara með þess. Þannig að við förum fyrst og lærum á það hvernig þetta kerfi virkar og hvernig við getum reiknað út spennu eða reiknað út á hvaða opnuhotn við þurfum að stilla, skiljið. Ok, þá höldum við hérna áfram. Við hefum að rökstuðja svarið að brú 2 er póluð öfugt með brú 1, straumstefnu snúð sem snúði við
og seglun affallsrafsins er óbreytt og þá náttúrulega breytir snúðs, mótorunum snúðsátt. Gjör svo vel, þetta er dæmi nýju og við erum í upptöku og við höldum áfram. Síðan er spurt hérna, hver er hámarks jafnspenna sem við getum búist við á snúðmótorsins ef netspennan er 400 volt? Þá setjum við þetta inn í formúluna fyrir bara 3G-hraðsæðriðum. Eða, við getum líka að setja þetta inn í formúlu fyrir ja, heilstýrða 3G-hraðsæðriðis brú og sett hérna opnunarhornið á 0 gráður. Það er fá nákvæmlega sama út, 540 volt. Og innra viðnám, hérna er sélið, næst, innra viðnám snúðsins er 0,08 ohm. Þetta er sem sagt snúðvöfin og náttúrulega snerti viðnámið við við hérna skal ég segja ykkur hérna vendigeirana, nei ekki vendigeirana heldur hérna hvað heitir þetta aftur? Við þetta er hérna á snúðnum þar sem að kolin koma við straumvendin, þetta heitir straumvendir af því að hann hérna passar alltaf sko að hann hérna snýr straumnum alltaf í rétt átt í gegnum vöfin, þess vegna heitir hann vendir, straumvendir. Og vendigeirar, jú þetta heitir vendigeirar, það eru þessa plötur sem eru hérna allan hringinn sem að hérna kolin tengjast við. Já. Og það er viðnámið sem að er í kolunum plús snerti viðnámið við vendigeirana plús viðnám vafana sem að endar á þessu RSN, snúð viðnámi, sem er 0,08 ohm í þessu tilfelli, þessum mótor. Og þannig að þetta er bara, við getum hérna, mælt þetta viðnám með því að setja bara þegar mótorinn er stopp, þá bara aftengjum við hérna og setjum viðnámsmæli á þetta, milli A og B. Þessar tengingar er mertur að A og B. Þú heldur að það snýst 800 snúninga mínútu? Já, svo heldur við áfram. Þegar hann snýst 800 snúninga mínútu, þá verður spönuð mótspennan í honum 350 volt. Það gerist bara. Það myndast þessi spanaða mótspenna í öllum svona venjulegum jafnströmsmótorum. Og snúðströmmurinn er 150 amper við eitthvað ákveðið álag náttúrulega. Og þá er spurningin sko, á hvaða kveikihort þarf að stilla tíristoruna í brú 1 til þess að mótorinn snúist þessa 800 snúninga mínútu við þær aðstæður sem lýst er hér að ofan í hífingunni. Þá þurfum við að athuga sko að við erum með 350 volta spönuð mótspennu, svo þurfum við að leggja við spennufallið yfir eðna, innra viðnámið í snúðunum. Og þá sjáum við þetta reikna út hérna. Að USN er þá sem sagt mótspennan hérna, spanaða mótspennan, plus I, straumurinn 150 sinnum innra viðnámið. Það verða 350 plus einhver volt hérna og fáum sem sagt 362 volt. Já við, sko, við þurfum að yfirvinna bæði sem sagt spönuðu mótspennuna og spennufallið sem er yfir innra viðnámið í snúðunum. Þegar að við erum með brú 1 og við erum að hérna gefa jafnstraum í gegnum mótorinn. Mótorinn er í mótoravirkni. Þá þurfum við að leggja þessar spennur saman. Vegna þess að þetta er spennufall plus spönuð mótspenna. Við þurfum að yfirvinna hana og þá fáum við hérna það út að við þurfum að senda 362 volt úr frá brú 1. Og þá er bara spurningin. Á hvaða opnunarhorn þurfum við þá að stilla? Þá reiknum við það bara út með formúlinni fyrir, við snúum þessu bara fyrir kosinus af alfa. Af því þetta er þetta heilstýr brú, þá notum formúlinn fyrir hana. Og setjum inn tölurnar, U með sinnum pi, deilt með 3 sinnum rótina 2 sinnum 400 volt.
af því 400 volt er það sem koma hérna inn, 3400 volt. Og þá fáum við cosinus af alfa 0,67. Og svo finnum við út hvað það gerir í gráðum, þá setjum við það í cosin mínus fyrsta, 0,67. Og fáum að það er 48 gráðu opnunarhorn. Svo að það held ég að það sé það sem að, já, 48 gráðu kveikjóð sem við þurfum að vera með. Þetta er sem sagt aðferðin þegar við erum með mótorinn í mótoravirkni, þá leggjum við saman þessar tölur. Spennu og mótspennu og það spennufall sem verður yfir innra viðnámi í snúnum. Ok, og síðan finnum við opnunarhornið. Þá beðum þetta og við erum búin að leysa það. Næsta mál er þá að í D-liðurinn, þá er hérna, lýstu ferlinn og segðu frá því hvernig brýrnar tvær taka þátt í að stjórna mótornum í slökun. Ok, eins og ég talaði ykkur áðan að það er að við þurfum að nota brú 2 fyrst í þessum þriðja fjórðungi, af því að þá er mótorinn í mótoravirkni, til þess að fá trommluna af stað, öfugt, sko, meða við hýfingu. Við höfum aðeins minnst áður á þessa fjóra fjórðunga. Munið eftir þessu? Sveinn, manstu eftir þessum fjórum fjórðungum? Að við vorum með hýfingu sem sagt í fyrsta fjórðunginum og svo þegar við fórum í slöku þá fórum við í fjórða fjórðung. En áður við gátum farið í hann þá þurftum við að koma trommluna stað upp af slökunar með brú 2 og sem sagt í mótoravirkni til þess að koma hérna trommlunum á hreyfingu og fara með veiðarfærin út í sjó og þegar að sjórinn tók við og fór að, og skipið náttúrulega var á ferð að þá dregur hérna, þá taka veiðarfærin í trommluna og þá smellum við yfir á, í stýringunni yfir á slökun, yfir á fjórðung í, með rafalni í rafalvirkni og þá færum við stýringun yfir á brú 1, gefum púlsan inn á þá, brú, til þess að áreiða tilbaka hemlunar orkuna frá rafalanum, eða sérst jafnstraumsvélinni sem er orðið núna rafali inn á netið. Þannig við nýtum þessa orku á meðan við erum að setja veiðarfærin út og léttum á ljósavélunum á meðan. Og sem sagt að þá byrjum við á þriðja fjórðungi í mótorvirkni og skellum við okkur svo yfir á fjórða fjórðung, mjög stuttu seinna. Og þegar við förum þá fjórða fjórðungi? Já, til þess að hífa aftur, já. Þá förum við yfir í fyrsta fjórðung. En annar fjórðung? Notum hann aldrei í spilkerfinu. Við getum ekkert nýtt hann, af því að það fer aldrei, þá væri það rafalavirkni með brú 2. Við náum því aldrei fram. Já, því þú ert aldrei að... Ég er aldrei að fá snúning og orku þannig inn. Bara í fjórðingi. Hei. Já, ich muss unterrichten, wir kommen zusammen nach Hause. Ja, ja. Ok, bis später. Nýtt mjög. Ok, og þá ferðum við að hérna reikna eitthvað út hugsanlega meira. Hérna segir í textanum. Viljum við sjá þetta hérna betur, við ætla að stækka þetta aðeins. Sem sagt, þurfum við að þetta brú 2 fyrst í þriðja fjórðungi til að koma trommluninni af stað í slökuninni. Þá er mótoravirkni í þriðja fjórðungi. Svo heldur mótorinn við í slökun í fjórða fjórðungi. Það er þið vitið til þess að veiðarfærin fari ekki allt og hratt út. Svo að trommlan bara og vírinn fari í tóma steik. Já, það var fyrst upp og hann hafi sé hægt að... Já, já, nákvæmlega. Það verður að nota brú 2 og 3 fjórðung. Er þetta eitthvað sem við eigum að... Kunna, utan að, já, já, já. Eða... Muna þetta bara, eða kemur bara eitthvað... Já, sko, það er aðalega þetta, sko, ef að við erum með tvær brýr, að þá er möguleiki fyrir okkur að nota, sem sagt, hemlunarafli, já, sem, já, bæði, sem sagt, hemlunarafli í fjórða fjórðungi og líka hemlunarafli í öðrum fjórðungi, ef við erum með þannig aðstæður, þá getum við notað alla fjórðungana í þessari mynd, skiljum við.
ef við erum með tvær svona brýr. Það er bara að þið vitið það. Já. Síðan bara er mismunandi aðstæður, skilur við. En af hverju eru þetta að tala eins og fjórðungur? Jú, það er vegna þess að við erum að tala strauminn sem ákveðna átt. Já, hún sé í línuna. Já. Hún fattar þetta, það var þetta rétt, já. Einmitt, ef að straumstefna snýst við, þá ferðast það yfir, sko. Já. Einmitt, akkurat. Ok, og þannig að jákvæða spenna getum við hugsa okkur að í eitt, þá er bæði jákvæða spenna og jákvæða straumur, getum við hugsa okkur. Ok, svo heldur mótorum við í slökunjá í fjórðafjórungi, í rafalavirkni og brú eitt áriðar inn á netið. Ok, síðan í elit, í hvaða fjórðungum geta brýrna tvær stjórnað jafnstöðsmótor? Og í rauninni þá geta þær brýrnar, það geta stjórna jafnstöðsmótorum í rauninni í öllum fjórum fjórðungunum. Sem sagt, það er mótoravirkni í fjórðungi 1 og fjórðungi 3, en rafalavirkni í fjórðungi 4 og í fjórðungi 2. Það er raunnið bara það sem þið þurfum við að kunna alveg upp á okkur 10. Að ef við erum með tvær brýr, þá getum við notað alla fjórðungana. Ok, allt og sumt. Ok, þannig að býtum við, voru fleiri liðir, síðan er F-liður hérna. F-liður, er ekki hætta á samslætti þegar tvær dýrstóra brýr eru tengdar á þennan hátt inn á sama mótor? Rökstuðsværið. Og svarið er raunni það að það er ekki hætt á því að við höfum stýringu sem að sér það að sé bara hreinlega útilokað. Og í raunni annars væri við með skamhlaup, annars væri bara búið til skamhlaup í rásinni. Og þannig að menn ganga þannig frá því að þetta er ekki hægt. Svo að þá hérna erum við í rauninni búnir með allt þetta. Þetta hérna verður ekki á prófinu. Þetta er áriðin, við sleppum því. Ok, þannig að þá erum við búin að fara yfir í rauninni allt efnið og... Þetta er bara svona, það er allt afriðið hjá þau, það er ekkert áriðið. Við förum seinna með hérna Arduino stýringar í Pulse Width Modulation, sem sagt PWM, sem er notuð sem sagt í þessum hraðastýringum í dag. En það á ekki við jafnstrauminn. Þá segjum þessu lokið núna.